Sekwento wjechał na rejony, nie? Patrz, Sekwento! Siema, Steve! Zapomniałem, że rozjechałeś mu żyła ostatnio. Tak, czarnoskórego. No, czarnoskórego. Ty zawsze wydawałeś się niższy, czaisz na tych zdjęciach w Mam ogóle. że jestem dojebany, nie? Ja, ale jesteś fajny. Kot! Ale nie dobrze czujesz? Nie mogę zbrać. Pluję. Zawsze plujesz po rodzie? 10 bombek musisz zrobić, jak chcesz zdjęcie. Ej, Naprawdę. Tam jest Sekwento. Tak, ja potrafię. Potrafisz. No potrafisz. Dawaj no. Pa. Wygrałeś zdjęcie. Ej, ty w ogóle mamy tego samego tatuażystę, nie? No, Pawełka. Koniecki post, Najlepszy, Koniecki, najlepszy 3-3-3. kot, nie? Twarz tylko on mi tatuuje. Nie, to żona mi też No. twarz i szyję mi robili, nie? On ci robił się, to jest jego stylu, nie? Ten Sekwento jest zajebisty napis, nie? No, dobry. Sekwento, nie widać. Wow. Jest dobrze. Przez zły? Ja tak napisałem Sekwento, ale na koszulkę jak przez kół, nie? Okej. Jest dobrze, kurwa. Ci kurwa nie śmiej, ziomu. Ja też mam z błędem, znaczy ja nie mam z błędem. Ale ja nie mam z błędem. Ja mam Sekwento, a na koszulkę jak on mówi pisać Sekwento i my przeskupisz, nie? Lepiej to wygląda na koszulkę niż wiesz. Ja mam tutaj jakieś... I właśnie kurwa nie pamiętam co to znaczy, nie? Tylko, że to jest po japońsku i tłumaczyłem sobie wiesz, przez Google Translate z angielskiego, nie? No i mi tu się napisał, że to jest z błędem, że to jest w ogóle nie tak, nie? To jest tylko wiesz, dźwięk się Ja mam zgadza. wyjebane, może mi No, ma się podobać i tyle, nie? No. Dziary nic nie znaczą, kurwa. No, najlepiej jak jest wszystko przez zły. No tak. No, też mogłem sobie zrobić worldwide przez zły. Worldwide. Nie, gdy robię co godzinę mam ustawiony alarm, to jest fajny, czaisz? Ogarniasz takie rzeczy, czy nie? Alarm, muszę ustawić On nie ma alarmu, on nie śpi w ogóle. Co godzinę mam alarm, nie? Co godzinę muszę patrzeć reality check, czy moje ręce to moje ręce i oddychać, zatykać nos i czy oddycham, nie? Bo ćwiczę świadomy sen i jak będzie we śnie mi się, wiesz, to będę wiedział, wiesz, czy sprawdzić czy ten sen i wtedy będzie, że to jest świadomy sen, czaisz? On nie No? czai. I musisz zapisywać też swoje sny, czaisz? Że ja zapisuję też na przykład się budzę w nocy i zapisuję swój sen, A nie? ja nieraz nie pamiętam snu, a ty mam teraz taki... Nie, ale od razu, ja mam kartkę i ten... Jak stajesz rano, popatrzysz na zegarek, to nie pamiętasz snu albo w Nie patrz na zegarek, Bo ja nie bo patrzę. pisz sny, od razu pisz sny i w ogóle Ja miałem patrz, ostatnio pojebany sny, że mnie z nożami gadały. ja mam, jak ćwiczę teraz ten świadomy sen, jeszcze nie miałem żadnego, ale robię tak, że wiesz, budzę się, zapisuję swój sen i potem zasypiam na nowo i ten sen jest kontynuacja, czaisz? Jakby wiesz, ten sam motyw jest, czaisz? No, ja wiem o co chodzi. No, No. też Także tak. Alana dzisiaj zapisujemy sny. To pana można 43? Nie będzie. To byle jak, a bo to... Tak, no. Co czarne 43. Też? Też nie będzie. Ewentualnie z tych mogę sprawdzić, co będzie. Dawaj dwie pary. To zaraz będę. Musi dać, on będzie stał przy mnie, bo jest stał to dobrze. Wiadomo, biegnę, nie? Masz tę łyżkę, ziomuś? Łyżka tak, nie ma łyżki, ale już zaraz ogarnę. Dobra, na razie, nie są. Koty chuj, idziemy, Alan zabierz tam tej ziemi. Dawajcie do tego Marka. No, muzę dopuścimy. Weźmy największy głośnik jaki jest, żeby na pizdę, nie? I teraz mikrofon. to Dzień twoja dobry. muza, i to No twoja tak. muza, no. Przepraszam, Maria, gdzie są jakieś głośniki? Duże takie, no. Dobra, dzięki. Tutaj. Jak zajebiemy na tą muzę człowieku. To jest na maksa wszystko. Tutaj scenę robię, ziomo, patrz, teraz co się dzieje. Weź się na ten, naprawdę. Dziękuję bardzo. Co bierzesz? No nie, właśnie bierzemy czy nie? Ej, wariacie! Chodźcie na chwilę. Dajcie głośnik, weźcie. Weźcie głośnik, chodźcie na chwilę. Dawajcie, dawajcie, ej. Łączycie na piosenkę? Ej, Sekwento, między ludźmi. Ja też coś grać. Nie wierzę. Chyba nie umiesz ty. Gdzie? Każdy myśli, że to jest łatwe, a nikt tak Co nie ty, to jest trudne, To ty. jest chuj trudne. Mega trudne. O pan, no to tego pan. mikrofon? Tu na tym podejście. Dawaj. Naucz mnie jeszcze, bo zapomniałem. Czekaj, Czekaj, powoli. No, tak musisz to jest skarbek do ryby. Nie, to jest patrz. Lewa ręka, prawa noga. Lewa noga, prawa ręka. ja sobie to pobiorę. O, będzie napierdalaj 7 godzin, ty. Sąsiani.
Nie, kondycja jest, nie? Ostatnio 13 godzin opierdalałem. Dobra, to już koniec. Sekwento za lanikiem! Sekweto za Lanikiem wjechał na pełne rejony. Dzięki, że tutaj wpadliście, potańczyliście. Zmęczyłeś się, co? Ja zagłuszyłem to, kurwa. Buzia, kurwa. Ja tu popatrzę. Na Mariocie. Pewnie wam się nie podobało, to nie zostawiajcie subaty. No ej, zostawcie suba, łapkę w górę. Napiszcie, kogo walicie. Czy Sekwento, czy Alanik? Ej, kurwa. Co? Piszcie. Wiesz, że przegrałeś. Piszcie. Sekwento czy Alanik? Tym Sekwento! Alanik też jest spoko.